হ্যালো অনেক দিন পর কিছু নখরনাই মানে লকডাউন ফর বাট kiri tong mani morning ni simi kono jaga jaga sojang nong kai so asal to kono ko to kurai wanai tong mani boni gare rok popo papa chole manu go kai so preparation namang nate nate khop sarik sengai thanga so kon rokom nongko mane bahai janang no semeya oi thaju kisa paitlang na da kon thaju se rang kisa sekan na da lama rok moda moti shap no pas rok kasa kasa cholo asuk je mia chare go market packaging khai tongo je tini phungo nongkhor mana ne hanai wansuk maya tei nai tong dikhai narok ani logi ang para thangmani kicha video tei ani para lama rok sa kham kham yang rok nok pholong dai yang tongo halo kalo yang tongo husband driver sub Yes. max khulok ni mama ai chiri jak nai ge dukan rok pura khali khali onai choboi dia tongo borok dukan rok koita khulok jak kare hinmaya so mong kha chini purana motor stand ni lama nogoi mangkhana sak pura puri to bondong ya kaisa kuchu dukan khulok jak petrol pump khulak da khulan bala petrol pump khula ore mani kari khana moi
Moini nok ketal. Wow, dah ada banta. Halo balong. हेलो अब अभी किसके घर में है? दादी के घर में. किनारे पे मत जाना. मिर्ची, चिली है, चिली चिली. चलो. Apa dah? Baik kan? Buar bat. Lot ha. Belati moton zat. Lebo hamsuka. Thanh đây mati. 너 차고 먹어라 너 뭐라고 사가 갈라요. 뭐마 Tong lại bera lại te borok bo. 이거 떼어 갈아요 하나를 까이타 이거다 Eh, 이거 사라시 비라이네 oh.